við spyrjum fyrst, hvað vilt þú og svo vinnum við það. Við nútíma fisksölu lykilatriði að hafa þarfir markaðans í huga þegar verið að veiða og vinna fisk. Samkeppni á alþjóðlegu markaði afar hörð en þar eru 98% af íslenskum fiski seld. Það skiptir því miklu að vera með góð framleiðslu tæki. Við þróun þeirra hefur samvinna tækni fyrirtækja og sjávarútis fyrirtækja verið náin undanfarin ár. Og við búum svo vel við Íslendingar að hafa í gegnum tíðina haft mjög gott samstarf við tæknifyrirtækin. Þannig að þau eru á kantinum og tilbúin að búa til vélar og þau eru mjög framalega í heiminum. Og þá getum við farið til þeirra og sagt og nú viljum við geta gert þetta og við vinnum saman að því. Vísir í Grindavík byggði nýtt fiskiðuver árið 2014 og á þeim tíma var Marel að ljúka þróun á vaskurðarvél. Og þá fórum við samstarf með þeim, með tæknivæðingunni í vaskurðarvél sem dæmi. Að þá erum við að geta að sýnt kúnunum okkar betur eða við getum verið miklu nákvæmari og gefið kúnunum nákvæmlega það sem hann vill.